Buenas, buenas. Aquí llegó la veguera. Soy portadora de cocinas tradicionales. Hoy les tengo una invitación muy importante. Los invito este domingo, 1 de junio, aquí en este mismo lugar, la Casa al Revés, para que hagamos unos talleres de cocina tradicional en vivo, donde estaremos enseñando a hacer todo lo que tiene que ver con puntales habaneros, que lenguas citadinas serían entradas o pasabocas. No nos pueden faltar las canastas con el pisillo, los buñuelos de yuca rellenos de cuajada, los pasteles de yuca, las torrejas. Bueno, todo esto que hace parte de lo que nosotros llamamos puntales llaneros. Corcumbi nos invita y esto es gratis, totalmente gratis. No falten, por favor.